Nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, yog nej leej twg pom kuv qhov clip video no lawm no ces sawv daws ho pab like pab share mus kom thoob ntuj thiab na. Ntawm no ces kuv muaj ib ob nqe yuav xav los nug rau peb ib tsoom Hmoob nyob thoob ntuj lossis puas yog tej uas kws lij choj uas lawv tuav txoj cai, lawv paub txog txoj kev txoj cai nyob rau hauv peb lub teb chaws Nplog no. Kuv xav nug hais tias ua cas nqe ib no, kuv xav nug hais tias vim li cas peb lub teb chaws Nplog no twb tias teb chaws muaj vaj huam sib luag zej tsoom laus, hlub txhua haiv neeg, txhua laj mej pej xeem, txhua haiv neeg, tsis hais laus hluas me nyuam yaus mab sua los sawv daws yeej hlub ib yam, tsis siv txoj cai quab yuam no. Ua li cas peb cov Hmoob nyob rau peb lwm lub xeev, kuv tsis paub, tab sis nyob rau peb lub zos, peb lub moos, peb lub xeev no, cas yog leej twg tus muaj kwv tij ua nom ces leej twg ua plaub ua ntug ces leej twg yeej yog tus yeej nkaus nkaus xwb. Leej twg yog pab muaj kwv tij coob, leej twg yog pab muaj nyiaj lawm ces leej twg yeej tsuas yog tus yeej xwb. Ho koj yog tus neeg txom nyem lawm ces koj txawm muaj txoj cai los koj txoj cai yeej los txog kawg, hais ntawm uas npab mus ti nkaus hauv kheem ces koj yeej yog tus swb xwb na. Ces kuv pom tau tias qhov no kuv xav kom nej los teb rau kuv seb txoj cai yog li cas tiag. Nqe thib ob kuv xav nug hais tias vim li cas peb, kuv yog ib tug poj niam peb tsis paub txoj kev cai tiag. Kuv mam hauv peb teb chaws Nplog no tsis paub, kuv yeej tsis paub, tab sis raws li nais npab lawv nom tswv Mws lawv tuaj qhia kev cai, kuv kuj niaj hnub mus kawm nyob rau hauv hoob kas npab thiab lawv twb qhia hais tias peb lub teb chaws Nplog no tsis pub leej twg yuav siv txoj cai quab yuam khuj ib tug tib neeg leej twg yam nws yeem thiab tsis yeem, tsis pub khuj li no thiab. Koj tsis yog tau kev tso cai los ntawm nom tswv tsoom loj hlob txheej siab, koj tsis muaj cai yuav mus khuj yuav mus ntes ib tug leej twg khi. Txawm koj yog cov nab thib kiag los koj tsis tau kev tso cai los ntawm cov huam nab, koj yeej tsis muaj cai yuav mus xauv lwm leej lwm tus no. Cas hnub no ziag no xyoo no kuv pom kiag peb cov laj mej pej xeem lawv cov Hmoob Thoj no khi kiag kuv tus me nyuam. Kuv hais ua ntaub ntawv qhov no mus ti nkaus hauv xam, lawv yeej tsis hais, lawv cov Hmoob Thoj tshwm ib tug xyab lossis yog ib lub qe los hu kuv tus me nyuam plig li. Cia li hais tias ua li no yeej yog lawm, yeej tsis ua li cas li no. Es yog li ntawd no ib tug me nyuam yaus tsis tau muaj 18 xyoo, nom tswv twb tsis pub ntes tsis pub rau txim no ne. Yog li ntawd cas peb lub teb chaws Nplog no lawv twb muaj txoj cai li no cas lawv ho tsis ua tsis tau li ntawd? Ib tug me nyuam yaus no yam muaj 16 xyoo xwb es cia li raug luag muab khi, twb tsis yog nom thiab na, yog pej xeem toj pej xeem xwb cia li muab khi coj xa mus rau nom no. Yog li ntawd no ho puas txhaum thiab? Yog tias tseem ua li no yog tsis txhaum no ces ziag no ces kuv pom lawv tus ces kuv yuav ua thiab lauj, yog lawv tus mus nyob kuv daim teb na, ces kuv yuav ua li no rau lawv tus thiab. Ces yuav sib ua no ces peb lub teb chaws Nplog no yeej yuav tsis thaj yeeb li, pej xeem yeej yuav sib tua tuaj mus ua ntej na. Ces kuv xav kom peb tsoom nom tsoom tswv txheej siab, nej leej twg hnov kuv cov lus no lawm los cov uas paub lus Nplog no los ho muab txhais ua lus Nplog thiab na, ho muab txhais ua ntawv Nplog thiab, es kom sawv daws txheej siab tej nom tej tswv xav mam xis xab pha hees xaj lossis yog lawv laj thab npam lawv ho tshawb nrhiav txoj kev cai no rau pej xeem kom tau txoj kev ncaj ncees rau peb cov neeg txom nyem thiab na. Yog hais tias yuav zoo li no xwb ces peb cov neeg txom nyem no yuav nyob tsis tau rau lub teb chaws Nplog no li lawm na, kuv yeej hais kiag ncaj siv no na. Yog koj yog nais npab lawm ces koj yeej siv tas siab li, koj xav ua qhov twg los ua tau, luaj pas hau hav los luaj tau li. Sis yog yus yog pej xeem, tus pej xeem txom nyem ntawd ces ua yam twg los txhaum, ua qhov twg los twb tsis tau li. Lawv tej liaj tej teb koj xam maj txeeb kiag muag rau lwm leej lwm tus lawm los koj yeej tsis ntshai li. Hais mus txog rau qhov twg los koj yaj ywm kho kho tias koj yeej ua thwb toom lawm no xwb. Es yog lawv yog nais npab lawm no ces, tus ntawd yog nais npab lawm no ces nom tswv thiab nais npab no ces tseem yog khab npuas ua, koom siab ua rau pej xeem es tsis muaj txoj kev ncaj ncees li no ces kuv xav tias peb cov neeg txom nyem nyob tsis tau rau lub teb chaws Nplog no li lawm lawm. Kuv thov pab like pab share kuv daim video no mus kom thoob ntuj, lwm lub teb chaws los ho nrog kuv ntaus nqe thiab na. Thiab qhov thib peb no kuv xav nug hais tias, kuv niaj hnub mus kawm kev cai tej nom tej tswv lawv ne, lawv tuaj sau phas xis tej liaj tej teb no ne, cas nom tswv lawv twb hais rau peb hais tias yog koj daim teb no koj daim koj muaj ntawv av lawm koj tsis them phas xis tau 3 lub xyoos xwb lawv tsis pub koj yuav lawm, lawv tsis pub koj ua lawm, tsis pub koj auv lawm. Lawv yuav muab koj daim ntawv av ntawd ywb mus rau lwm leej lwm tus es kom lawv xiam koj qhov phas xis uas koj xiam tau yav tag los rau koj xwb. Xam mas muab koj daim ntawv av ntawd khwb rau lwm tus tau, koj tsis muaj cai los hais no ne. Yog li ntawd no, cas ziag no, zaum no qhov teeb meem no yog kuv raug kiag na. Daim ntawv av no tsis, kuv xiam phas xis tau 10 lub xyoo no, muaj tus khiav lawm tau 10 lub xyoo, tsis xiam phas xis tsis xiam dab tsi li. Tab sis cas txog thaum kawg no lawv ho hais tias yog nws suab npe nws yog tus tau, nws muaj xiv tau. Tsis yog yus suab npe ces yus txawm them 20, 30 xyoo los yus tsis muaj cai tau no. Yog li ntawd no lawv ho muaj txoj cai los khuj peb niam txiv pej xeem dab tsi hais tias peb lub xyoo peb tsis them ces lawv yuav muab khwb rau lwm tus. Yog li ntawd no kuv them tau 10 lub xyoo no es khwb tsis tau rau kuv los? Kuv xav nug qhov no na. Ces yog tias ua li no tau no ces sawv daws teb tuaj rau no na, comment tuaj teb tuaj rau no. Es kuv yuav ua li ntawd thiab lauj. Kuv qhov teb no kuv muab muag rau lwm leej lwm tus lawm tiag, tiam sis lawv tsis pauv npe, tseem yog kuv lub suab npe ces kuv xav txeeb thaum twg kuv yeej txeeb tau ntag lauj. Txawm lawv xiam phas xis 20 30 xyoo lawv yuav thiab tsis yuav los tas li, tsuas paub tias yog kuv suab npe ces kuv yeej muaj xiv no xwb na. Ces kuv hais li no xwb na. Es thov txim ntau ntau los ntawm peb ib tsoom nom tsoom tswv lossis peb txhua haiv neeg nyob rau peb lub teb chaws Nplog no. Kuv tsis yog hais lwm lub xeev los ces kuv kuj tsis paub na, tab sis kuv tsuas yog hais raws li peb lub xeev Ub Doos Xais no xwb na, xeev Ub Doos Xais Mwm Nab Maum no xwb na. Kuv ces kuv nyob rau Mwm Nab Maum na, ces kuv yeej raug txoj kev quab yuam li no, yog kuv yog neeg txom nyem na. Ces lawv muaj kwv tij ua nom ua tswv ces lawv yeej quab yuam kuv li no ces kuv yeej tsis zoo siab li lawm kuv thiaj li los hais cov lus no no na. Es ua tsaug na.